Yo, panasan itu tongkambi' tedongta. Na pertama nasang Ulu Baba. Dari situ dulu lah. Telepon nasang itu tedongta. Natama Ulu Baba. Nasang kami tedongki, kecuali bola popo. naleloi.